Di ki jetu dja ben mosinhu? Mosinhu ami N ta spira, ami nha spirason Bo tardi, bos ora pa tudu mundu, pa tudu kobon ku ladera N ta spera ma tudu algen sta dretu, ma tudu algen sta na pas di Dios Ma tudu algen sa ta kuida di si vida, ma tudu algen sa ta pripara pa ke fera Ken ki sta pa fera, ken ki ka ten dinheru pa fika na kasa I wala. E kenha ki kosta mau konforta li ku si beia di ki jetu kenha ki ta ki junta si dinheru pa podi bai di ki jetu mosin pa nha ten fla oxi N ta fla tudu algen nha live ki nha ta fasi e runhesa ku konsiensia trankilu tudu algen fika ku konsiensia trankilu pamodi mosin ami N ta papia ku nha boka li sin ku ta pensa ku tu ben ben aki ta entra na txon pa ka matadu. Mas ami, kel ki nu papia mi ku bo, si kre bu manda un kusa, mesmu si di dau resposta, N ta dau resposta na ora, sima N dau munti algen. Bo tardi pa tudu algen ki sta li, bo tardi pa Mumu ki N oia, un grandi omi di ki jetu. N ta spera ma tudu algen sta dretu, ma tudu algen sta na pas di Dios. Beti Cabral, bo tardi Nelson, Nelson sta li ku rosinha besta. Mosinhu, N ta fla tudu algen, mosinhu, ami. N ka N ta fase nhas vídius, N ta fla un monti kusa, mas kusa kel ki nhos ta fla-m, N ka ta fla tudu. N ta djunta ku di meu, N ta djunta ku di bo, N ta djunta ku di mamai, N ta djunta ku papai, N ta djunta ku titiu, ku fofokeru, N ta djunta, N ta pui na un, N ta da. Pamodi N ka ta fase vídius pa algen sima sta ta fla, Nelson, fase un vídiu di tai algen ki si ku si. N ka ta fase, nunka N ka ta fase. Boa tardi, boa tardi, boa tardi. E, é pa konforta, pa ka ti modi. Anos é sen kafé di pobri. Ora ox doxa mro magos. E modi bu mo ki nhu sta di ki jetu nau. Nhu sta li ku rosin abertu li. Nhu ta fla mosinhu oxi N oia un kusa pasa ku mi gosi li nsin. N ten i N ta falaba ku Nunu la di Don Sabe. Nunu, mo mudjer sabe kin ki Nunu. N ta fala ku el na xamada. Mosinhu N fla Nhordés di séu mosa pamodi ki nos é runhu si. Ten un mos ki el ta mora kuazi pé di mi propi. Dja N odja-l, nu dja dja nu papia, N sabe ma é kabuverdianu. Pamodi ki nos kabuverdianu nos é mau? Mos munta algen ta fla ma branku é rasista, ma pretu tanbe é rasista. Dja N odja pretu rasista ku nos ku nos dja pasa ku mi. Dja N odja pretu ka ta liga pretu ta liga branku. Dja N odja branku ta fla rasista ku pretu. É modi, é modi, tudu di ki jetu. Mon sinhor Zoia, N ta ben la di, N ta ben la di kasa, N ta ben odja nha midju li riba li, pabia den ka odja midju di ki jetu. Nho ba ta partilha manenti. Nhos da ti undi ki algen é, mosinhu algen, ta otu algen é más pior ki Frida Kader. Más pior ki Madi Kaieta, ku ka sa nada, ku pintxadu, ku kai dintu mar, ku ata kati-kati pa ka móre. Pamodi ken mau li dja sta na dor bes el ta fla si, mo algen ten algen ki é mau, porra, nu xinti pena, sta dos guinezis. Mosinhu nos algen si kre ka guinezis, si kre é é fransês ô alemon ô xinês ô barata ô porku, mosinhu ruspetu ten ki ten. Ten algen ki é runhu mesmu ku el mesmu. Mosinhu ken mos pasa sta uns dos guinezes debe ser karu straga. Karu é sima algen mosinhu. Karu ta straga anos nu ta duense, karu ta dana ka ta mas anos nu ta more. Karu ki ta kunpanha nos. Mosinhu, N ta fala ku Nunu, N odja dos dos omi, nhos sta ma BMW é pizadu. Bi karus di biserus ten algun prublema i fika kuazi perde parajen. Mesmu gosi, si ka bon N ta fala ku Nunu, N ta poi na diretu, nu ten ki ta djudaba, ta djuda. Mosinhu, djuda, oxi bu ta mesti, manhan, oxi N ta mesti, manhan é bo ki ta mesti. Ma nos é ton mau ki nu ta skesi ma nos, ma nu ka ta da topada. Mozinhu, oia es ta kati-kati pe po karu, es ka ta konsigi pui pon. Dos omi ka ta konsigi pintxa kes karu, kes karu é mutu pizadu. Mos pasa, mi sta na utru ladu strada, N ta fala ku Nunu, mos pasa, mos pasa, Nunu si sta na live entra gosi nin sin, Nunu gosi ki entra, purunta N ta fala na live, N fla ti undi ki algin é mau ku kunpanheru. Pamodi senpri Deus ta kansa ku fasi maldadi ku algen, Deus ta kansa. Si N ka sta ta fala ku Nunu, N ta pua diretu pa nhos ama algen runhu. Mos pasa, mi sta na kel otu ladu strada, mi es ka pidi-m. Ma N oia mi sa ta meste, mi sa ta meste ajuda. Mos mi manhan N podi meste. Mi ya meste ajuda ku trabadju, ya meste ajuda ku dinheru, ya meste ajuda ku zekinha, ya meste ajuda ku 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 kumida, ku ta meste ajuda ku tudu kusa pake ningen ka nase ku nada. Oji u podi ten, ami N kustuma ten dinheru na banku, nen ka poku propi. Ma dja N kustuma fronta ki N ka tinha ki N mesteba pelo menus 50 senti N ka ta ten. Ma nos é ton runhu ki no mos pasa, Nunu sta li e pode komenta, N ka ta fala ku el, N fla Nunu, oia mos ta pasa li nsin, mos so, rapas tenta txomal, e djobe dintu rostu e vira ba si kaminhu so pke kauverdianu pake e ta mora e ta mora di o pe di bomba li nsin na bera nha kasa. N fla nhos oia ti undi ki nos la nsin gosi li nsin karu santa nel ki si kes karu podiba trabaiaba pa leba e pe ka mori bu ka ba ku el ta fala kauverdianu é runhu. Mas fasi li me paga li me. E e ka djobe, e djobe rapaz di rostu, e ba se kaminhu, N ta bira tras, N bai ma djudas, N mostra un obrigadu. Ben un lixanburguês ki ta fladu ma es é rasista, ma é ka tudu. Ten pretu ki ka bali nun tiston, ten branku ki ka bali nun tiston. Ma ten pretu pa ser ten más txeu ki ka bali. Ke oia no protista inda mo papia ku el na purtuges. E ka para e ba si kaminhu. E dexa la. Ben un lixanburguês para karu, ke debe te si fazer, e para karu, e di ajuda. Inda ka el ki fla-nu obrigadu. N fla-i obrigadu, N fla obrigadu. N oia kel rapaz xinti kontenti pamodi e lansinha ka ta konsigi ba subi ku karu pa e pui lansin. N fla nu ka ta djuda pa nu sufri. Ma si era branku ki sta la e ta djudaba. Mas Dios mostra-nu ma tudu na mundu ma ten un midjor, ma tudu ten un podri. Bu ta piska, ta ben bon pexi, avi bu ta piska, ta ben ninhun, avi bu ta piska, ta ben pexi ka ta da pa kume, tu manda larga-l. Mos ba un bes, ba un bes, ami kon ta fla nhos un kusa, mos, un dia N ta kontra ku el, N ta fla, konpa, pamodi dja N ten dos bes N ta odja-l na runhesa. Pur isu ki si karu straga, txuba ben, el sta ku pe na txon. Dja N fase un vídiu. Odja mi ka ta odja nha vídiu, el ta odja nha vídiu. Ten algen ki é ka ningen no. Nos tudu nos é ser umanu, ma ten algen ki é ka nada no. Ten algen ki nase konta pa ka fika manera, ten algen ki é runhu mesmu pa el. Pa mosinhu, algen, pelu nkuantu sai di kasa ku ta trabadju, bu ka sabi si ta ba kasa, si ta bai, si ta ben, bu ka ta sabi. Pamodi distinu, ami, ami nha nkora di ku di modi, kantu bes ki N ta sai di kasa, bu ka ta txiga. Ve bu ta ba ba rabenta zé kadiabu, bu ta bai si bu ka ta kudadu, bu ta matadu. Ave bu ta trabadja, bu ta panha asidenti, bu ta mori. Ave bu ta sta na kaminhu li sin, ta ben un kusa ta ben ta dau na kabesa. Pamodi Dios aki ta dau un kusa ka ten pa bunitu, nen pa feiu, nen pa riku, nen pa pobri. E ka tinha karu. Karu kusa ka panha ba ku e rubera baxu. Ale ku pena txon li sin. Ma e kusa na pasa na mi, e ka da mulher no, mi ka liga no. Mi so ki Lixemburgu, grasa a Deus, nos e abensuadu. Transporti di grasa. Pa tudu ku onkla basta bu ten pasiensia. Su sabi, su sabi, mi si kre kumpra karu, nta kumpra si kre dos karu. Bo Lixemburgu li sin basta bu ten trabadju, bai la sin bu kumpra karu. E son liga dinheru gosi li sin ba N kumpra karu. E kuse mas? Karu e faxi. Mi ki ka ten seka ku karu, mi ki ka ten seka ku karu pa kila di manha, si mi ka ten seka ku karu, ma mi ami ka ta liga kes algen ki ka bali nutrison li no. Porra, a ten algen ki é ka ningen. N ta fla nho klaru, é ka so kel omi no, sta un monti ki sta li ki ka ningen. É ka djuda, é ka djuda, bu ta odja algen memu, memu, ami N kustuma ka djudadu. N ka djudadu kui ku so so po papia, é la nsin, o N ka sabi. Nau, bu ten ki ta fla ma nos é ka ma é ka kauverdianu ki el nen 6 mes el ka ten nen dukumentu el ka ten. Pur isu ki N ta fla kauverdianu, pur isu ki nos é munti zankadu ku mofinu. Uniku kusa ki nu ta rakatxa kadiera ki nu resebe é pa nu bai diskoteka pa nu kunpra garafa pa nu ka mini kume. Ki nu ta rakatxa kadiera nu ta fasi pa fla ma é brabu. I tanbe mosinhu gosi N ka ta ben na ora di verdadi go. Ora di verdadi. Mosinhu N ta fla un kusa, ningen ka fika preokupadu. Tudu kes algen ki ia manda-m mensajen, ki ia papia ku mi, ki ia dizabafa ku mi, ka nhos kunfundi un kusa ku otu. Ka nhos kunfundi nhas vídiu ki N ta fase ku kel ku fala ku mi. Si bo é podri ô si bo é merda, si bo ta fase más pior di kel ki bu ta fla-m, pamodi ten monti algen ki ta txoma-u ta fla-u, Nelson, i nha maridu ta fase kel-li, nha maridu ta fase kel-li, ta fase kel-la, mésmu ómi tanbê ki ta fla mudjer ta fase kel-li, ta fase kel-la. Ómi ta fla un kuza, aki nhos ta ama mudjer ta baza nhos konu nhos larga. Mudjer aki nhos ta ama ómi ka ta da nhos tanbê nhos larga. Si bu ka ta larga ka nho meste ben li sin pa nho ben pa nho ben pa nhos tanbê nho ka sta mu santu nau. Prontu. I ningen ka meste fika konsiensia pisadu pamodi mosinhu munti algen ta fla mi é fofokeru ma munti algen ken ki ta fla-m fofokeru e ka sabe kuse ki é fofokeru pamodi e ka ta oia nha vídiu ben odjadu. Si bu ta oia nha vídiu ben odjadu bu ta oia ma mi ka fofokeru pabia mi si é fofokeru 50 pur sentu di mudjer kauverdianu ka ten maridu. N ta konta nho verdadi. Ali nhos ta nhos abri odju kuse ki N fla nhos. 50 pur sentu di mudjer kauverdianu ka ten maridu. Si mi é fofokeru. Si mi é fofokeru. Si mi é fofokeru. Nhos oia li. Verdadi é pa fla. Nhos oia Zeka Diabu li. Kusa. Ah, Somália. Ha ku sta prontu N ta ben. Di ki jetu N ta ben? Kel-li é nha ota. Kel-li é nha txon. Kel-li é ka pa, é ka pa ómi, sô kauverdianu ki ta kume. Nhos obi, ningen, munta algen asa ta pensa ma ma su fala ku mi pamodi N ta fla nha N ta fla. Sô ki mi, N sabe pamodi ki N ta fla mo sin. Ma mudjer sa ta baza ómi konu mo kabalu, ómi ta baza. Sa pamodi? Mas é mudjer, mas é mudjer ki ta txoma-m, pelo menus 70 pur sentu di mudjer ki ta txoma-m ki ta da-m kexa di ómi. Sô ki mi, Ami é sima xuxu, mosinhu. Ami é ku dan kexa. Fernandi, ei, obrigadu, obrigadu. Ami, a ku papia ku mi. Mi senpri, tudu algen ki papia ku mi, ki fla, N ta fla si, manda-m fotu di bu maridu pa N sai kenha ki ta papia ku el, purki ami N ka sa si é ka nha irmon, N ka sa si é ka nha tiu, N ka sa si é ka nha primu, nha kunpadri, nha amigu. N ka ta sabe. N ta fla, manda-m fotu pa N sabe ki ordenadu ki el ta fla tudu ki ku ta li. Pamodi N sabe ma ten algen, ten algen ki dja txoma-m, ki dja fla-m kusa ki N sabe ma é verdadi. Se algen ki dja obi nhas vídius, grasas a Deus, ten un monti, ten algen ki sta li propi, más di 4, ki ten maridu ta da padudu, dja sufri, dja sufri, ta ten fidju grandi, aves fidju ta ka ta fla omi, pamodi ten omi ki ta amiasa fidju, ta amiasa isu, pamodi nhos sabe ki nu ten mudjer ki ten fidju di otu omi, bu ta dexa fidju sai ba skola, bu ta dexa ta ba trabadja, bu ta tenta maltrata, mas mai é mai, mosinhu. Aves algen ta fla, ah ki bu toma un disizon ki oi, mo ta perde me, pamodi nu ta pensa ki nu sa ta da padudu na rua. Nada nu ka ta ganha, kada vez más nu ta intera nos kabesa. Não, kel é di meu, kel é di meu, moço. Kel é di meu, mi é, mi é riku, mo. Eu pensa, kuzê? Só vaca ki ntende ki é mori, ma kel é ka nada. N ten kaneru lá riba lá. Tres kaneru. Eu pensa, kuzê? Txame N ta mostra nho própi. E ten algen ki ta papia. Ta te konta pizadu, omi ta fase 10 pur sentu di kabalindadi, abo ta fase 50 pur sentu di kabalindadi, bu ta ben di frenti, bu ta intxoma, bu ta fla ma ta flanu sa ta faseu isu, ta faseu akilu, akilu bu ta lisensa. Nau, mo sinhor. Algen a ku ta ku sa mo ta fase eradu, ka bu djobi so bu eru, ka bu djobi so eru di algen, djobi bu eru tanbe ku sa ta fase. Bu ta konta, bu ta fla, normalmenti talvez bu ta dizabafa. Mi nada ki ningen fla-m, nunka ki ningen fla-m pa N fase vídius, pa nunka N ka ta fase. N ta fase di nha manera, N ta fase kel kusa ki mi N gosta di nha manera. Nunka N ka ta ben fase vídiu ki N ka sabe kuse ki ta pasa dentu bu kasa. N ka sabe kuse ki ta pasa. Bo ta, bo ta, pamodi sima, sima sta li, é sima dos algen, abo un algen ka ta fofoka, abo, abo, abo bu ta oja so eru ku maridu ta fase. Abo bu eru bu ka ta oja, maridu ta oja so eru ki mudjer ta fase, bo ka ta oja. Nau. Pamodi? E no, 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 nos é ka santu na igreja ki sta separadu, ki é un statu, no. Pamodi tudu gen ta era. Ta ten mudjer ki ta, ta tene más di kantu omi, ma el é omi ka pode ranja. Pamodi omi zeka diabu e te guardadu. Kela é, kela ki é problema. Pamodi ten munti algen dja pega un munti propi ki dja ta kontan stória, ki nos é ka amigu ta kontan stória kili kela, kili kela ku un forsa. Ami aveu ta fla un tene omi, nos é kasadu xis anu i nu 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 keli. Abo si u sabe ma un omi, nhos é kasadu 10 anu, eus ten 4 fidju, dja u sabe ma e ka ta rabentaba kusa di ki jetu, pa ki ku sa ta flan? Pur ta fla mosinhu, no nu antis nu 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 txiga na runion pa nu papia, nu sa kuzê nu ta papia. Pamodi na primeru dia ku rabenta Zeka Diabu ku el, dja u sabia ma e ka ta rabenta di ki jetu. Pamodi primeru bes ku rabenta Zeka Diabu é é kel ki ta kume ta kontinua pa pa fin di vida. Pa fin di vida. Abo go, gosi ka ta da sertu, gosi kel omi é satanás, é mokeru, é drogadu, é isu mas akilu. Mudjer aki ta txiga na algen ta fla, ta e flanu, é isu mas akilu, é ter dor di kutuvelu, dja xinti ta largadu, dja xinti ta largadu. Pamodi, aki bo bu ta txiga na algen, bu ta ben flan si, ah, N sta ku ta e flanu ma ael é bandidu, é drogadu, é mufinu. Abo yo sabe ma no fim no trocado dadi primeiro dadi 10 anos 10 anos yo sabia pamo nu ka largal ah ki nhos largado ki nhos oia ma dja nhos tomado marido nhos ta fica preocupado nhos ta ben fla um monte kusa ki ka tem pé ka tem cabeça nu controla antes di nu papia pamodi tudo um casal tudo ta era tudo ta fase erado tudo ta fase merda tem um ki ta fase mas ta fase mas é ka pamodi mi é so um homi ki ta fase erado não mosinho mulher ta fase mo burro na txada. Abo bu ta txoma-m, bu ta konta-m tudu sena ki omi ia fase, ma pa bu konta-m kel ki bu fase, bu ka ta konta-m. Pamodi? Omi é un odimoni. Odimoni ku Satanás é mesma koisa. Pamodi kel-li ku kel-li es ta mora na mesmu rubera, ka ta oja kunpanheru. Pamodi? Pamodi? Ta fla, no, antis di nu papia ku algen, nu kontrola primeru, nu kumsa papia ku algen. Pamodi? Ami é ka buru. Saltu sta li ku rostu sima besta ta kai ta da bida. Pamodi imajina un kusa, ami N ka ta so difende so mudjer mas nau. Pamodi mudjer tanbe ta fasi, mudjer aki ta ta fasi ku dimas ku tudu. Ta fasi ku dimas ku tudu. Pamodi? Nhos oi tera sabi, oi tera sabi li. Ah, somara, verdadi pa fla. Txuba txobi gosi, N ka meste nen la. Nhos oi. Hum. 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 Toma. Anda. Então. Hum, então. Pamodi? Anos. Anos, anos. Nu ta djobe so pa un ladu. Ami nau. Ami é kel algen txoma-m ki fla Nelson, ten algen ki dja kustuma txoma-m, mosinhu, ta fla-m, nhos odja ti undi ki nos. É verdadi. Nhos odja. Mosinhu, txuba txobe, gosi ka meste la. Ami é omi di pas. Nhos odja. Mi ku nha karneru. Toma. Nhos odja. Toma. Nhos odja. Toma, kume. Nos é ka só nos ki ta kume, não. Tudu algen ta kume. Nhos odja kuzê modi. N ka bai. Hum. Doxi. Nhos odja. N ka kre faze kel vídiu li. Ami N ka sta li pa N konpo ningen, nen pa straka ningen. Mi si N pode djuda pa N oja tudu algen felis, N ta kre oja tudu algen felis, sima mi ka felis. Pamodi mi si N ka sta felis, N ka ta kre pa ningen ka sta felis, nau. Pamodi nos un munti makaku ta ku xinta resirau ta rapara kel otu. Nho pera nka kume nta da nho dos kusa di ki jetu di un sinhora mo ki pasa kume e nka blokia no e ta so semi na live N fla mi ami ami nka ta brinka ku sentimentu di ningen mi nka ta brinka ku ku vida di ningen ami N ka ta N ka ta perduba ningen mas ami N ka ta fasi trosa di ningen Nha pera N ka papia nin sin kel-li pa si mi ta riponden propi Ah Bo É otu Karneru oi avisu awa N tra dos Dja omi ku si katxorinhu. O katxorinhu da medu. Toma. Nhos oi, omi ten ki ta fasi. Kel ki bu ta fasi na tera, e kel ki bu ta ganha manhan. Kel li é sima un ser umanu. Kel li ki nu ta kume pa nu renta seka di kel. Toma. Abo é so bo ke ta kume barigona. Nhos oi ali. É kel ku ta fasi na tera ki bo ta ganha. Bo pode ka ganha ku ser umanu, pake ser umanu u ta perdi, so perdi gol. U ta ganha ku Deus na seu. Amen. Amen. Ke kusa li é dosi, nobu. A ka sta, a ka sta prontu, a ka sta maduru, pake inda keli sta na komesu. Gosi ki kumesa. É dosi ki u ta kume. Mi prontu é mura li propi. N tinha midju, N ta ben ten mura li, mi ku karneru li escola. Fladu karneru é amigu di omi. E pa nha katxor, mi ta fika li, mi ku katxor ku mi ka sabi. Uhum. N zé karneru mo ki sta gordu. Uhum. Yeah. Pa, sta mutu dosi. Hum. Oh. Sta bon. Ke ku ta fla na tera? Kusa meste akomoda. Pamodi? Gosi di nsinu, Deus ta fla si, Ke ku ta fasi na tera? Ke ku ta fasi na tera é kel ku ta ganha na tera. Kuma dia ku nu more, kel-la nu ta na utru mundu. Nhos obi mo ki N pasa ku un ku un pilankatuta. Nhos obi mo ki N pasa ku un pilankatuta. Ami nha tilifoni ka fika na diskansu. Nen ka simitéria ki nu more pa intera. É ka igreja pa misa nau. Nen ka trabadja pa N trabadja nau. Mudjer manda-m manda-m un Bíblia. Un Bíblia. Mosinhu, ami, kenha ki sta li ki ami N ka ta konsigi skrebe txeu. Ami si N ta manda-u mensaji, N ta manda-u mensaji di vós. Ave Maria, mosinhu. Mudjer txoma, mudjer manda-m mensaji, manda mensaji, mudjer, mudjer manda mensaji, manda, manda mensaji, nos é kada amigu, ma dja pidi ami amizadi, pake ami N ten, mosinhu, ami N ten mil tal pididu amizadi. Mi N ka ta seta, N ka ta seta, N ta fla si nho kre sigi, nho ba sigi. E mudjer manda-m, kel algen manda-u kel monti mensajen di un manera ku forsa, ami di ja. Ami modi N ten nha mai di fidja ta fase-m kusa eradu? Modi si ki é mai di nha fidju, mos? Modi bu tene omi fase-u eradu, modi ki é pai di bu fidju? É un kusa ki ka ten volta más, é pai di bu fidju. Mosinhu, ten algen ki ta papia ku nho ku un forsa ki ta da-u medu. Você va pa. Mi kantu ki N ba djobe, N tinha uns 200 tal mensaji afritadu. N ka, N ta djobe, N ta abri, N ta djobe, ke ki bali pena? Pamodi ten algen ki aves ta, ta, ta papia atoa, ten algen ki ta papia kel otu, N ka ta, N ta seta kel ki N. Mudjer kantu ki N oi tudu kes ta fla, mudjer kel-li kusa interesanti. El fla-m, el fla-m, oh, disi mora aseta-m pidi amizadi pamodi N ta kre partilha bu vídiu pa ti txiga nel. Má ese maridu ki ten dentu kasa. Mosinhu, kel li N ta fla nhos pa nhos toma atenson. Aki nhos tene nhos prubléma, anti di nhos pensa konta algen, nhos sabe mo ki nhos ta konta. Nhos sabe mo ki nhos ta konta. U pode ben konta-m gosi di nsin pa N fase vídiu pa tal algen, kel kel la, kel kel la, kel kel la. Pode fase, mi N fla bu li ma nomi. N fla, mi é ka buru, mi é ka besta, mi mi N ten idukason. Mi tanbe N pode fase podri. Nau, kaneru kel li, kel li é só matxu ki sta li. Kuzê ki nhos krê? Sa va? Anda. Sa va? Mozinho, mozinho kanelu li, kel li ka mintira tem 50 kilo, kel do kanelu, do kanelu. Kanelu sa gordinho. Nhos sabe, kel li ka trapalha ku Zé Kanel não. Ô Nice, bu sta pa li? Você sabe? Mozinho, nhos olha. E manda-m un mensajen, ta fla tudu mudjeris. Tudu algen, bu ta kre dizabafa ku algen sin. Tudu algen a ku ten un kusa ki ka sta eradu, ta kre dizabafa, ve ta omi ta fasi lonji dimas, sen duvida. Mãe, mãe, mãe manda-m un mensajen, papia di kel omi, mozinho, fika tristi. Pa memu N ka mutu kridita na tudu kusa ki el fla-m. Dipôs N fla, Mudjer, ami N ka ten paxénxa pa N ta lé txeu si. Si bu meste ten, bu txoma-m, bu txoma-m, nu ta fala. El fla, Nau, mi sta na trabadju. N fla, Kusa di trabadju? Mi N ka sta na trabadju, kusa di trabadju, bu txoma-m. N trabadja na aeroportu, N ta trabadja ti tardi, nen N ka sta na kel otu trabadju li. Igual. Mudjer, ben txoma-m. Éra kuatu óra, N ta ba trabadju. Dja, kaneru é di meu, sin. El fla-m si. El fla-m si, Nelson, ti ki enfin dja manda-bu mensajen. El fla, Nelson, ami ku diabu dentu kasa. N fla, ami é spertu, intilijenti. N fla, mo ku te diabu, kantu tenpu ku te diabu dentu kasa? El fla, Nelson, 16 anu. N fla, Ave Maria. N fla, bu sta na kadia o pamodi sta ku algen é ka obrigatóriu? Kumesa papia, mi logu N oia ma pamodi munti algen ki ta kontau stória, ta kontau stória so pa un ladu, pa kel otu ladu e ka ta konta. Ma nho faze atenson ku ta konta nhos segredu, nho faze atenson ku nhos ta konta nhos kusa. Si nhos ta konta, nhos konta verdadi, pa verdadi é pa fla. Ami N ta konta ma N lonbadu, ami N ta konta ma dja N pegadu, ami N ta konta ma dja N dadu na ku, N ta konta ma dja N da tanbe, dja N ta konta, N ta konta ke ki dja N pasa-l. Nu ka sta obrigadu ben konta mintira pa nu baxa un algen, pa nu ben fla un kusa ki ka é pamodi oxi N traiu dja, abo dja tudu mudjer ki sta na mundu te nha irma bu ta fla ma N deta ku el pamodi boka ku tene ta papia atoa. Nos nu kontrola mosinhu disimola, nos nu nos nu persebe pamodi ka nu fla nunka ma nu ka ta bebe kel agu li pamodi nu ka sabe dia di manhan. Nhos toma atenson, N ta fla nhos disimola, nhos toma atenson, é ka pamodi mi, ami kel ki nhos ta fla-m N ka ten nada ki fla ningen, N ka ten nada ki fase video. N ta obi, N ta intende, N ta djunta ku un parada di bo, ku un parada di kel otu, un parada di kel otu, N ta fase pilon di vídius pa abri omi tudu, pa abri omi odju, pa abri mulher odju. Olha, mo ten manera ki algen aves ta papia ku bo, bu ta fla ma el sta na konta mintira. N fla mi vive ku omi di 16 anu, ntu kasa, ten 5 fidju. Ten fidju ku 18, ku 18 não, ten fidju ku 15 anu. Es ten fidju grandi, es ta vive dentu kasa, kasadu na igreja e na, na igreja, na, kasadu pa, pa tudu koba nkuladeira. Ten se kasa la Kau Verdi, es ten se vida li, tanki es ta vive trankilu. So pa so pa el boka pa el fla-m si oia nha maridu dipôs nu sta djuntu ke ben ranja ku un amiga di meu nha maridu fika kuazi ka ta liga-m más pamodi ten munti algen ki ta di kuida ku si kabésa ta preokupa más ku trabadja pa ten kasa ku karu ta ta skese di fase se unha ta skese di toma banhu ta skese di dizinfeta ta skese di pamodi ómi tanbê ta kre ta kre mudjer Di kel jetu, mosinhu. A sériu. Sin. E kumesa fla-m ma omi é bandidu, ma e sta di kunfiada ma ta fuma, ma e kel-li kel-la, ma e kel-li kel-la, ma e ma kel omi la ma e ta prifiri mata-l, ma e ta kel-li kel-la kel-la. N fla, Mudjer, disimóla. Ah, mudjer, disimóla. Kontrola bu konversa, pensa na kes 5 mininu ku fla ma bu ten. Pamodi si bu sta ku un omi di 16 anu, ma omi ka ta muka, ka ta muka ben dretu, N fla, ami di ja N ka sta mukau. El fla, Nessa, ku ta fala ku mi? N fla, diskulpa, ma ami da medu. N fla, mudjer, kua kua txera bes? N fla, ma N kre pa fala ku nos, N ka pensa, ti undi ku kre txiga. Un mudjer ta vive ku un algen di 16 anu, 16 anu, modi ku ta fla un omi ka ta ka ta ka ta ka ta aguenta se ka diabu di kel jetu? Modi ku ta fla un omi el é keli el é kela ki 16 anu mosinha é ka 16 dia, nen é ka 16 mes. Pur isu ki N ta fla munti algen nhos toma atenson ku dizabafa, nhos toma atenson di ke ki nhos ta tra dintu boka nhos ta fla algen, pamodi nhos ta fika ku rostu na burgonha. Modi ki bu ten koraju di abri boka pa bu fla un algen ma bu sta ku bu maridu 16 anu, ma bu maridu ka ta ka ta rabenta se kadiabu dretu, ma ten kusa pikinoti, ma é bandidu? Modi ki el é bandidu ki nhos ten kasa la Kau Verdi, nhos ten nhos kasa li kunpradu, pamodi nhos ten kasa kunpradu djuntu nhos dos. El da-u 5 fidju. Un omi ki é bandidu, un omi ki ka sabe rabenta se kadiabu, ka bu kasa ku el. Ka nhos trata nhos kabesa, ka nhos trata-m di tolu, disi Mola. Pamodi mi é bon sai na kel mudjer, kel mudjer da burgonha mi propi. Mudjer ten ki ten karni, mi mudjer sen karni nau, mi é ka katxor. N fla-l pamodi ki ku ta prega un ser umanu, el fla ma el ta prifiri mata kel omi pa kel omi sta na mundu. N fla, mina, pa N fla un kusa, ti undi ku kre txiga ku kes ku manera ku el ta fala ku mi si? N fla-l, abo bu ka ta pensa nen na kel fidju ki bu pari 5? El fla ma el, ma úniku kusa ki el tene ma é se fidju, kel ki la, di kel ki la, la ki ben fla-m go. El fla ma mos, ma el ten se amiga dintu kasa, ma amiga ma el ta trabadju, ma mos ta di feria, ma mos rabenta mi na kusa, ma muda ku mi na. N fla-l pa N fla un kusa. Un monti nhos ki ta ten maridu dintu kasa, nhos fase mutu atenson. Ka nhos trabadja pa nhos, pa nhos da omi kasa, pa nhos kunpra kasa ku karu ku monti kusa, nhos trabadja ka nhos skese di nhos beleza, mosinhus. Ka nhos trabadja Pa nhos so pa fla ma u ten keli bu ten kela bu ka ten tempu nen to banhu pamodi nau mosinhu vida é so un N fla-l modi ku ta N fla nau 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 N fla mudjer para kuatru bes N fla minha minha verdadi N ta dau ku e gosi nisu N fla bu txoma-m bu papia ku mi ma toma atenson N fla omi li ta sta janu mo ke ten obu pikinoti Mo ke ta kume ovu ka sabi. Pa ke ku pari ku el? Pa ke ku kasa ku el? Bu obrigadu? El fla, Nelson, di simola ka bu papia ku mi sin. N fla, Abo é undi ka ten burgonha ku ten txoma na nha live, bu ten txoman na nha vi, bu txoman pa bu papia ku mi, pa bu ben ofendi un omi di ki jetu li sin ki omi e omi sta ku bo di sajana nhos ten 5 fidju. Mosi nhos fla-m si ke mudjer li ten rezan. N fla, Abo omi, pumeru bes ki nho deta, bu ka sabe ma e tinha kusa pikinoti? Bu ka sabia ma e ka sabe ma e ka sabe da mitadi saka diabu? Pa ke ku kasa ku el? Pa ke ku pari ku el? Pa ke ku kumpra kasa juntadu ku el? Pa ke ku vivi ku el? Pamodi N ka larga-l. N fla, otu omi ka sta na mundu. N fla, bu sta obrigadu sta ku el? El fla, nau, ma na kes tempu, na kes tempu kuzê? Na kes tempu kuzê? Nau, mi na seta, ami mudjer di kel la, nen si na N ka ta toma. N ta kume nha buru la, N ta kume nha buru. Pamodi ten monti algen Ki ka bali pena nen pa nho papia ku el. N fla mudjer pa N fla un kusa, kuatxera bes. N fla-l, kuidadu ku bu konversa la nsima, bu konversa la e ka konversa di un mudjer ki ten fidju. Un omi ta vi ku mudjer di 16 anu, mosinhu. 16 anu. Nhos é kasadu na grexa, nhos ten nho, dja nho vivi, nhos sta grandi, nhos sta, nhos sta un algen grandi di toma juis di kila burgonha. Pamodi? El fla ma el ta traba, ma el ta trabadja ke 13 ora. Ma el ta txiga kasa kansadu, ke ves nen banhu ka ta toma. N fla, bu ta txiga kasa, ta da omi ku txeu di bakalhau na naris. Omi ta dizanima, ta ba ku ta ku amiga bunita, jetosa, kel-la kumi ku tudu N ta kumi. Kel-la kumi ku tudu N ta kumi. Argen a ku ten maridu, mosinhu, mo ta trabadja ma ta ten kel dia ku ta tra pa bu omi. Ta ten kel dia ku ta fla, dexa tilifoni pa tras bu xinta ku bu omi. Ten kel dia ku ta fla si, N fasi kumida sedu, panha bu omi, nho sai. Ta ten ma dia ku ta kre tra-u dia pa kel pa pa bu omi pa nhos pa nhos pa nhos ten un pa nhos ten kusa ki nhos ta papia manhan otra manhan. Fla ten si dia nu trabadja kansadu ma nu ten no kusa ma nu ta si. Se di gosta di omi larga omi pa e ka di gosta di omi no omi ki largal. É omi ki largal. Pamodi el fla mi ma el ta ben di trabadju kansadu, el fla, Nelson, nen tenpu di toma banhu N ka ten. N fla, Prontu. Algen ta trabadja ta txiga noti, bu ta deta baxu kubertu ku kalor ki ta sta na Europa li nsin, ku kes txeru la nsin, omi dja panha gripi, omi panha koronaviru, omi dja ba ku amiga dintu kasa, amiga, amiga xeroza, ta, ta, ta intenta kuri ki jetu ku tudu ta ku. Si N ten dintu kasa, fasi kel-li, N ta kume, ken ta kume sin? N ta kume, N ta kume, N ta da kume, N ta kume, N ta kume, N ta kume sin. A otu algen kuma dintu kasa ka ta tra Ô ta ten un, ta ten un mês ka ta laba kabelu. Ku kabelu baxu brasu e toma txada. Otu ku barba propi na rostu. Ten un munti ki N ta odja, mosinhu, mudjer ka ten rezan nau. Mudjer ta kre trabadja, ta trabadja ku toia 40 anu ta pensa ten 80 anu. So pa pa da omi vida boa, so pa fladu ma e tene kasa ku karu ku bisikleta ku mota. Ma abo bo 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 bu abo dja vida saúdi bu ka ten mas. Saúdi dja kaba. Mosinhu nunka ka nu pensa na ten, nu pensa pa Deus danu vida ku saúdi, pa ku vida ku saúdi bu ta trabadja. Bu ta bu ta trabadja ki a ku ta da forma e duenti ki sta na kama. E duenti ta sta na kama pamodi e ten saúdi rebentadu. Nau. Ka si. Otu inda ta toma féria. Modi? Mosinhu nos tudu nu ten direitu di ser filis un dia. Ami N ta dizer tudu algen pa sta filis. Si ka da sertu, ten tudu algen ki ta sta ku algen ku el bu ta sabe si tu ta sabe si amor sta la o ka sta la. Tudu algen, ave bu ta finji ma bu ka sabe, bu ta sabe, bu ta da pa duru. Bu ta sabe ma kel algen ka gosta di bo, bu ta sabe ma amor ka sta la, ma bu ta sta la. So pa fladu ma ten maridu, so pa fladu ma ten omi dentu kasa. Ka si. Mosinhus, no nu vivi nos vida di manera ki nu kre. Ka nu pensa so na ten, ka nu pensa so na rakatxa kadera, pa pa fla bu ten bon karu pa la na porta, bu ten bon kasa, ago dintu kasa ago ku ta deta ago é modi? Nau mosinhu. Ten dia ku ta para trabadju, ten dia ku ta para i ku ta kre sta livri. Panha bu maridu nho ba otel, nho bai, nho dizinfeta, nho rabenta pa tudu ladu. Pa ladu di Di pila mundu tanbe. La pa rabenta tanbe. É ka tudu tanbe ki mostra ten algen ki sta mariadu. Ten algen ki é bunita ma dja straga si vida moku. Mora di kel mudjer la sin dan dor del. N fla mudjer bu meste bu meste ba psikolog oji purke bu bu ka sta bon. É modi é modi é modi. Bonjur. N fla mudjer ki ta papia si di pai di si fidju. El ka nporta mata kualker algen. El fla ma el ta prifiri mata kel ómi, kel ómi ki ten obinhu, kel ómi ki ta muka dretu, kel ómi ki fla ma parse ma ta fuma, kel ómi ki ki pamodi ku ta matal? Ningen ka sta obrigadu pa sta ku ningen. Ningen ka sta algen ku ta algen a ku ta papia a ku ta mudjer ta papia di un ómi, el é bandidu, el isu mas akilu, mosinhu. Dja odja ma el ta perde kel omi, si omi dja toma-l na kadera, dja odja ma el ta perde pilon di kusa. Pabia mi si N ta perde un mudjer ki N ka sta liga, N ka ta papia. N ta ignora, N ka ta papia, N ka nen ka ta liga. N ta bai nha jináziu, N ta trena, N ta odja un mudjer na kadera. Kuza ki N ta fase? Algen pensa más na bo. Pila, na pila mundu sin. N ta fla nos amigu, si bu ka sta ta da pila mundu, Abo yo bai. Pamodi gosi nobidadi dja tuma txada. Pila mundu ka ta mata. Pila mundu oxi é más o menu. Bu ta pupa mamai ku papai, otra manhan bu ta pupa so mamai, dipos bu ka ta pupa, bu ta gemi so gemi, dipos go bu ta bira go pa tru, bu ta pega bu ta pui ku mo go. Di ki jetu? Ami N ka ten medu mosi. Ami nha boka é fetu pa papia. É ka so papia nau. Ta brinka tambi sabi ku nha boka li tambi. Ti nau, ke ke dia di aparensa dja kela kela é kastigu. Kela é un é ten un país propi ki é so di kela ki sta. Ten un país li na Europa li ki é so kela ki sta. Si sta 20 mudjer ki sta dretu ku omi é é é pa nu da grasas a Deus. 20 é pa nu da grasas a Deus. N ta fla so 20. 20 mas sen zeru ta fika 2. Pamodi u ta oia un algen ta txoma un algen Ami N ta krê da N fla mudjer, sta ku omi, aki sta ki N sta un sertu anu, bu ten ki ta toma koraji, bu ten ki ta ten monti kusa ku ta nguli, é tudu ki é dimas ta fasi mal. N fla di manera ku el ta papia ku mi, el ta fala ku monti forsa, ami ami ku omi bu ta da medu, N ta tonda fla Sandra. El fla nau, ma mos, ma kantu go ki ben abri boka ki el fla-m di ki jetu. Ku nha amiga mi nta trabadja kansadu ki trabadja ki nen banhu ka ta ten tempu di toma el fla mi ku perna tudu kortadu kansadu pa nu tene kasa ku karu el fla nha txai ku nha amiga ta rabenta kusa ta rabenta kusa ya muda ku amiga Abo tanbe so trabadja so trabadja tanbe kusa ki ta fase bo ka ten tempu di rabenta se kadia bo ka ten tempu di fase nada abo ten tempu so di trabadja pa nho ten kasa Bo tempu di na benta kadia bu ka ten Bo tempu di di namora bu ka ten Bo kusi ki tempu bu ten Bo ka ten tempu. El ka ten ténpu. El fla, Nau, Nelson, ami N ta konta-u, N ta jura-u pa nha fidju. Ami N mosi N da N da pontu zeru. N fla, Mudjer, un algen ki dja ten kuazi 50 anu, ka mininu, ka algen, algen ki dja sta grandi, bu ten ki ta prende pâpia. Bu ten ki ta prende, antis di bu pâpia, bu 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 kontrola antis di bu pâpia di si modi. Ami kuse ki nha mai di fia sta fasen ki N ta fla ma N ta mata nha mai di fia? Kuse? É kila nha fidju. Kuse ki N ta atxa ma un omi ta fase nhos ton eradu pamodi omi, uniku omi kusa ki omi ta fase nhos eradu é pa basa nhos konu mo kabalu, kila é kusa ki sta pa tudu ku anguladera. Prontu. Ago ta fla N ta ami e ka ta fia ku mi ma N ta matal. N fla, N fla, Ben, mudjer, abo bu ta fla ma e ka ten zeka diabu di ki jetu, abo bu ta fla ma e ka ta kume di ki jetu, bu ta fla ma e ka ta fase kila di ki jetu, modi ku kre matal go? E di Koreia, daba medu. Modi ku ta fla ma bu ta matal? Pamodi e sta la ku si amiga. Amiga ki leba dentu kasa é bo. Amiga ta toma banhu, ta pu kremi, ta pu unha, i na mo ku pé ku tudu, ta tra pinteju, ta tra kabelu baxu brasu, i ta pu purfumu, ta txera sabi, kabelu ben postu, ki bo kabelu bu abo ta panha karapusa pu na kabesa, labanta bu sai ba trabadja pa fla mo ten karu ku kasa. Bu skesi go di bu filisidadi. É só ódiu na kurason, é só maldadi. Nuno Miguel sta pa li. Mosinhu, N oia tristeza, N oia algen runhu. N fla, Mudjer, para mudjer, pensa más na ki bu fidju. El fla, Nau, Nelson, mi N ta txora pa nha fidju, N prifiri mata-l ku kel minina ka ta fika. N fla, Bo si kel omi la e ka ta kume sabi, e ka ta rabenta sabi, e ka bali nada, pa ke ku ka ta larga-i kriatura? El fla, Nau, ma kel omi ka ta seta. N fla, Mudjer, abo, abo, abo e ka un ser umanu? El fla, Nelson, mi N txoma-u pa, pa, pa bu juda-m ku nha dor. N fla, Nau, abo, abo bu ka ten dor. Abo bu kre poi algen ku dor, bu kre poi si mai ku dor pa ta txora, bu kre poi bu fidju ku dor pa ta txora. N fla mi kes tipu di algen la N ka ta kre pa sta na nha na nha facebook. N fla di Simon la kuatxa rabes, ka bu straga-m nha imajen, ka bu straga-m nha reputason, ka bu straga-m pamodi algen di kes tipu di algen la nsin e ta mi fika ta pensa, N fla, Nhor Deus, sera ki ten algen ton mau asi? N fla, Mosinhu, abo pa sta ku kel algen é fidju di un mai. Ku un pai ki kila ki da edukason bo panha e omi edukadu nho ben fika djuntu modi ku ta kre pensa tra si vida pamodi e ka sta ku bo mas pamodi ka ta da pa sta mas pamodi bu ka ta larga seka del bu ba bu jinaziu bu trena bu bai bu bai e su ta trabadja sugunda a sabru trabadja ti sesta sabru bu ba dizinfeta bu ba marikuri bu ba penta penta kuri bu ba e bu tra bu dizinfeta bu pui bunita Deus ta da un omi di verdadi. Não, N ta ten ki mata-l pa ka sta ku taifana pamodi e ba kume ku nha amiga. Mosinhu, ka ten omi. Ami é omi sima tudu omi. Abo ten mudjer ntu kasa. Mudjer, ten munti mudjer ki ta di, ki ami é munti mudjer propi ki bu ta sta na, dja N ba kasa di algen propi, bu ta sta na kasa ta ta 3 dia ku mesmu ropa, ka ta nen ka ta liga, ka sta li. Mosinhu, ten ki ta dizinfeta, mosinhu, ten ki dizinfeta. Modi ami ki é finu li propi, mi sin ku e mudjer ta toma banhu ku e di ku xeroza, N se ka diabu ka ten nen nen N ta dita ku kaisa ganga, N ta peta kaisa ki ningen ka ta txiga la. Pamodi algen, mutu e mudjer ta fla ka ten tenpu, perna, un algen na Europa ku perna kortadu é porka. Porka. Mo mi N fla, N fla mudjer, ti undi ku sa ta bai? N fla, no, no, para, da stop. N fla, mi N ka kre ka kes tipu no. El fla, Nelson, anhos omi, abo tra konselhu ma anhos é tudu igual. N fla, no, mi a Satanás o dimoniu na nha vida no. El liga-m tilifoni. N fla, nunka mas ka bu manda mensaji di vo. N fla, nunka mas ka bu txoma-m pa bu papia ku mi pamodi mi ta pô medu. Mi N ka ta sta ku asasinu. Mi algen ki ta fla ma e ta mata, ma e ta jura pa se fidju ma e ta mata un algen pamodi bu ka toma banhu, bu ka bu ka dizinfeta. Omi dja fronta ku feró, dja larga-u pamodi bu ba poi amiga dentu kasa, tudu jetoza, boa, di ki jetu. Omi dja larga-u, gosi go bu ten bu ta ben go intxi nha facebook pa ben go fronta-m, fronta-m, fronta-m pa un mudjer na Europa fla ma perna sta tudu kortadu pamodi e ka ta laba e ka ta laba zekinha. Nau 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 ami nha facebook e ka merda nau. No nu kontrola. Mudjer papia ku mi na kambra, labanta brasu, kotxi kotxi sima nha kabelu li. Sima nha kabelu, nha kabelu li na sta ku pomada, sta ku toma banhu gosta di nsin i sta dizinfetadu propi. E Eunice, ami ami é di ki jetu mi. Modi N fla, modi N da konselhu. N fla, Yoli, nos algen, tudu algen ta era, aki bai si ku si, si ku si, bu ten. El fla, Nau, Nelson, ma kel omi ta prifiri mata. Aí N pensa, pa nha mata kel omi propi. Kel la ta mintira, bo kel la ten kel la tempu, el ka ten tempu den di. di di laba i ta tenpu di antigu. Pamodi el fla ma ve el fla ku perna tudu kortadu. Algen ki ta ten perna kortadu é so algen porka. Pamodi perna linpu ka ta korta. Si kre bu anda txeu bu ta ten dor na korpu ma ka ka korta nau. Ami propi eu sta dodu. Ami N ta sta dentu ku algen propi ka ta banhu nha Zé ka nha Zekinha nen pa ramedi nen sta na brinkadera. N fla mudjer algen ki sta ki sta na un sertu pontu ta kria burgonha bu ta sabe kuse ku ta tra na boka. El fla nau Nelson si ka fika ku mi ka ta fika ku ningen ta mata. N fla, Nha, bu sta ma mostra ku birotinhu, sta ma mi ten kusa pikinoti, e ka ta muka dritu, e ka ta fasi kili dritu, pamodi ku ta mata-l? El fla, No, mi ka pode fla ku ken mi na. N fla, Bo e bo ki pari-l? N fla, E bo ki pari-l? N fla, Ki pari é si mai. N fla, Bu ta pega, bu ta straga bu vida. N fla, Igual bu ta bu ta mata-l, bu fidju ta fika dizorientadu na mundu, i so prublema. Kuse ku ta ganha? Bu ta ba kadia, bu ta ku ta sai, da kadia go ki fedor ta matau, bo ka ta Ka ta da Zequinha banhu go kre kume kusa nho ka sa ma Zequinha ku nho ka da banhu ku ta rebenta kusa ku txeru di mokeru ku tudu kusa me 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 un dioki di un kusa ki ta ben ki ta mata bu ta odja por isu ki omi ta ta sai. Ami no mosinha ami é finu mo finu gomi ami é finu grasas a Deus. Ami é finu propi, ami, ami propi, mi mudjer propi pa, pa, pa pun pa ngosta mas é so un kama na kasa ma kama nha tras. Nu laba rapasinhu, nu laba kunpanheru kusa di ki jetu? Nu dura kunpanheru na txon gosi kre la infernu. Ago tu algen dja ngonha makaku beiu fla mi a diskoteka mi na ke baia ki diskoteka sta suri sta basa el fla mi txiga el fla mi na txiga rufi fla mo pa mamai kusa. N fla, Pur isu ki mi N ka ta kume na nhos kasa. Pur isu ki mi ki na nhos kasa N ka ta kume. Ta da tontória, aves ta móre propi. Munti algen ki ta fladu ma ya móre di ma ya toma ramedi pa dor pa rabenta Zé Kadiá ya móre, na é fedor ki sa ta mata. Nha diskulpa N kuspi. Finu mo finu sin mosi. Pamodi kauverdianu tudu é so uns zangadu mo finu. Tudu é tudu é riku ma dinheru nun fita. Mi fla ma ma ka sabi rabenta Zé Kadiabu di ki jetu, ma ma ten un birotinhu, ma ten kili kila. Gomi kre mata mo di tudu manera go pa mo ba fika ku el. Abo si bu sta ku un algen ku sabi ma é bandidu, ma é isu, ma akilu, bu ta fla algen, algen ta trau pontu. Si algen ku fla inda e dau apoiu pamodi e inosenti sima bo, abo ta txiga na algen bu ta fla si, ah N ta da de flanu pamodi e ten isu, e bandidu, e ta fuma, e ta faze, abo yo sabia ki isu tantu tenpu fika ku el tudu kes tenpu li, gosi ki e largadu ku a ta fla pamodi? Pamodi kada pamodi bu sta tristi, pamodi yo perdi pilon di kusa, pamodi algen aki largau, aku un algen un un mudjer largau ku fika bu ta papia txeu di kel algen na rua, bu ta fla keli bu ta fla kela. Pamodi bu sta ta bu sta duru na kel algen bu kre ton da volta pa kasa. Algen ku odja nho dana odja nen ka ligau ku si odju nada ka sta la. Nu odja algen, algen ka nasi bo ka nasi ku kel algen, algen bu ta kre bu ta buska kel algen nho sta pa nho pa nho vivi felis nha ki nho vivi ke ba ti metadi kaminhu ka tra pa sta mas so pa papia pa sipara nau e pa mata kunpanheru pa koba kunpanheru ka go ta ben go ten pukui pa da mi go ten txoma go ta frontan go Ki nome ta mata kili kila fla mata la polícia mi pa ki mi sta ba fla polícia ma ta mata ba fla polícia ma ta mata n fla koitadu mos dja bai la ku ku amiga fina mina ta fla ta dre ta dre ku kusa pa tudu ku bangularia abo djo fika ta trabadja ku perna tudu kortadu ku munti kotxi kotxi se di kabelu ku tudu kusa ku ka ta sabi si kabesa fika baxu kotxi kotxi pa undi o mo ta mata mo pa mo volta pa torna ba pa kasa kili kila kili kila mo dja pudi forsu dentu pa bindi kasa kili kila kili kila kili mudjer igual ki mudjer dja djodu fora kabesa. É kela pamodi mosinhu munta algen ta pensa ma é grandi ki ta fase ka si no ki ta fase é nos mosinhu ka grandi ki ta fase no abo nho ka sabe ma sta lei ta panha autostrada nho ka sabe ma si mar ta panha autostrada abo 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 algen ta ten pilon di ferrari nsin ka sa kunduzi grandi ka ta fase ki ta mo ki ta fase é nos. Ki ta fase nos grandi si ka labanta. Ami N ten nha kusa pikinoti, ma tanbe aki é sima ku bota, ta tragu riba kutelu. Si N atxa pa nabenta noti, imajina N sen buru boka pretu ta suda, soris ta bazanu, nu ta kai, nu ta rabida, nu ta, nton nu ta dismaia dentu kasa. Bo tardi, bo tardi, oxi go dura ku ben go. Ami é polícia, mi na meste medu mi. Mosinhu, dja sta bon, dja sta bon pamodi sta kasa fomi ya toma na mi. N ba da rapasinhu kumida bon. Zé ka diabu oxi kuazi N ben di trena nen ka N ka kume inda Fomi ya ta na mi xa-m pa kasa Ma mosinhu aki nu sta ku no maridu ki ka da mas. Ka nu panha di txon pa nu pui, ô omi ka nu panha di txon pa nu pui, pamodi omi aki mudjer la ka ta fla mudjer é puta. Bu sabe mudjer é puta, bu ta largaba. Si bu sta ku un omi ku sabe ma é bandidu, el ta fuma, el ta faze un mas akilu, aki nho da, aki nho dana, ku meste di prizadu pa nho sabia ma el ta faseba, bu sta ku el pamodi bu kre. Nton, nho nu kontrola, ka nu panha di txon pa nu pui ningen, pamodi nos tudu nos é igual. Ke fruta ki dan fomi mesmo, ma tanbe N ta na bo, isso si mo doxi propi. Es ta kai, ami N staba N pasa di onti, ma e ta kria faxi. É maçã, é maçã. Ma é bom maçã go. Isidora Tavares é modi, mos abo abo go ka meste ma propi. Mano, ta ki primeiro homem ki N konxi na Europa propi. Ki N konxi, ki N ben ki N odja propi. Na Luxemburgo un anu ka ta odja kumpanheru. Ma mundu di, di vida di Europa é si, a ku ben ku família tempu ka ten. Si nu konta pa nu toma un kafé dja sta bon pamodi li ka ta da pa sta djuntu txeu. Klaru, há ki há ki sta ku algen ki nhos sabe ma ka ta da sertu, ku sabe ma ma amor ka sta la mas, otu oia kla ma omi ka sta ta gosta, aba ku sta ku omi bu ta sabe ma omi ka ta gosta di bo. Ka ku sa ma omi ka ta gosta di bo, ka ku sa ma omi ka ta gosta di bo, ka ta gosta mas, pripara kada ken pa si ladu, sen gera, sen nada. Dja bai, si nhos ten kusa di dividi, nhos dividi, si nhos kusa, kada ken fika na si vida, kada ken da si fiju kumida, kada ken fasi si vida, kada ken gosta di si vida, kada ningen, ningen ka ta mata ningen, kada ken sabi si vida, kada ken ta atxa otu algen, pamodi omi txeu, mudjer é txeu, si bu ka sta ku oxi, abos kel omi, mudjer ku ta sta ku dja tinha otu. Abo sta di féria? Mi sta di féria tanbe. Si bu sta di féria, N pode apanha-u. Mi sta di féria. Ô si kre, bu apanha-m tanbe. Mi sta di féria, N sta di féria. Sta di ki jetu? Gosi mi sen suku, mi bebe da pidi. E vida é si, mosi. Aki bu sta ku algen ki ka ta da mas. Ka meste briga no, mosi. Ka meste sai pa txoma algen, pa fla algen, ta fla-nu isu, mas akilu, mas akilu. Ku ta, bu ta, bu ta fla dipôs ki omi nho ka sta mas. Dipôs ki omi ma sta ku otu algen, ka ta da mas, ka algen pa si ladu. Pripara, bisti ben bistidu, trabadja, bu dizinfeta, bu bu kremi, bu laba, bu toma banhu, bu fasi pa bu fika bunita tanbe, ki omi ta buskau. Ka bu dixau maltrata omi tanbe. Aki nhos sta ku algen? Ah, mosinhu, mininu dja da uma na txon. La baxu, es sota kabesa na txon di ki Pamodi ten munti omi tanbe dja N odja, aki mudjer la ka ta pega na bibi, ta pega na fuma. Nau, aki mudjer la ka nhos, nhos ba jinaziu, nhos trena, nhos puba. Ah, ok, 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 ok. N ta, N ta da fala. Dipôs nu ta fala na privadu, ya. N kontra ku un mudjer un dia la vila ki konxe-m, nen ka konxe-l. N staba li pa papia ku mi, nen ka konxe-l propi. N fla, nen ka konxe-l. Dja da genti ku mi, N ta pasa na ta oias, dja N dura N ka oias propi. Si para na pasa, mo si N ta konta nho verdadi. Ami N ten 8 mai di fia, ma tudu nu sipara tudu na pas. Ku mudjer ki nos é kasadu ku tudu nu sipara na pas. Nu sipara, N fla ka ta da mas, kada ken ku i ten un mundu ki dia ki nu ta sipara, nu da un dispidida di kel jetu Dios sta na seu pa oia pa ki N ka ta konta mintira. Nu da nu da un dispidida, nu rebenta kusa ti manxi. N fla, ah diabu, ke kusa sabi, ke kusa doxi, nin sen, bu ta da otu algen. N fla, e vida, nu ka ta fila, ka ta da mas, e so prublema ku pali, aver ku familia, ku kili kila, kada ken pa si ladu. Na oitu ki N ten ma tudu nos e amiga, tudu nu ta papia, tudu tudu nu ta papia, N sinba ka ovi nu ta oia, nu ta si da pa nu ta un kusa nu ta un kusa, nu ta dividi dentu di ruspetu. Ami di meu, kenha ki kre sabi, djobi tudu nha mai di fia ki N ta la Kau Verdi ba pergunta, tudu nos e amigu, tudu nu ta papia. Bo di txeu fla olá, boa tardi, nu ta papia trankilu, nu ta konta, nu ta kume, nu ta bebe, sen rabenta se kadiau. Argun pode kre, ma ami N ka ta mete, ami N ten fiju, nu sipara, N ka ta mexe la. Eunice, ami N sa mostra dretu, rabenta bu se kadiau pa tudu kuma ku la, dja kupila mundu ku tudu, pamodi mundu, mundu é so un. Timenti nu ka mori, nu ka sa mo ki nu ta pasa, nu rabenta, ke ki nu pode rabenta, nu rabenta pamodi ku koronavírus ki ta mata algen li i surdina li, nu ka sabe. Klaru, tudu ku jetu, tudu na pas. Sen, sen, bu sta ku algen gosi nho ka sta djuntu, modi ki é pai di bu fidju, modi ki nhos ten dia ki nhos vive felis. Gosi nho ka sta mas, dja gosi dja ki nhos ta diskubri segredu, e otu, ten otu, dja nho munti algen ta sta ku omi, dintu kasa ta txoma algen, e ta fuma, el é bandidu, mas bandida é bo ki sta ku bandidu. Nho so ke fala li, dja nho munti mudjer ta sta ku omi dintu kasa, ta txoma otu algen, ah nha omi ta fuma, nha omi dja N pega ku kel-li, ah nha omi é bandidu. Más bandida é bo ki sta ku bandidu. Nhos pon kurason sen ata konta mintira. Bo su sa mo sta ku Bonjour. Asi n sabe ku mo sta ku bandidu, mo sta ku omi ki ka bali, larga. Larga. Peka atrazu na bo vida. Ago bo go ta ami un algen ku omi nu ka ta fla ah nha maridu ta fuma, N fla ma pior ki bo é ma pior ki el purki bo bo ta fuma ka bu ta abo abo alen di bu abo bu ta fla ma el ta fuma bu sta ku el sima é sima omi ta fla i bo abo. Pamodi bu ta fla ah nha maridu ta munti algen ta fla si ah mi ta larga pamodi el ta fuma larga ketu ketu. Nhos tanbe ta fuma, nhos tanbe ta bebe, nhos tanbe é bandidu, nhos tanbe ta pui konu. Ora, mesa ka ta da na boka propi. Ka meste pa bu ta pega bu omi dentu kasa bu padi fidju, bu ta difama ku tudu algen, ma el é bandidu, ma el é mokeru, el ta fuma, el é drogadu, abo gosi bu sta la bu ta txora si na si kariera bu ka ta larga-l. Bu ta papia mal, mutu algen ta fika ta fla si, ta fla-nu ta papia mal, é fidju. Mudjer ki ta txoma algen ki ta fla nha maridu el ta fase ta fase akilu bo é tola ka bu papia bu sabe ku un omi bu sabe ma el ta fase kusa da konsedju tenta pa midjora ka bu sai pa pui na mundu nau bu ka ta largal bo ki ta fika di tola bu ta panha tudu kel di dentu bu kasa bu ta fla tudu algen bu ta konta tudu algen pa fora nha maridu kel kela manhan N ta oiau na fotu bo ku el ku rostu mo besta si. Na foto, nha maridu. Nha maridu. Bu maridu, bo ki pari. Bu ta manxe, bu ta papia mal di omi, kaba go, manhan otra manhan, ta ta baza foto na Facebook pa fladu maridu, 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 bu ta manxe, bu ta papia. Bo ta fika di tola. Pamodi ami N oiu munti algen ta fla, ah, nha maridu é kel-li, nha maridu é kel-la, nha maridu é kel-li. Bu ta festa, txadja karapina omi ta fla, nha maridu eu amu di verdadi. Nha mundu. Nho koma nhos inosenti. Es é kel-li própi ki é mudjer ki N gosta pa Eunice própi. Es Tiagu teu maridu ten kusa ku ta guarda segredu dintu bu kasa. Ten kusa ki bu ta fla ki bo ki ta fika pa tola. Aves algen ta fla, ten ami algen ta fla, ten obi algen ta fla ma bo isu, mas akilu, ma isu, mas akilu. Bu ta djobe, bu ta fla ma nha maridu, eh, nha maridu é bandidu, el ta sai, el ta la, é bandidu, el ta pô-m kornu, el ta pô-m kel kel la, nha maridu é, el ta fuma. Abo sta la koi. Manhan bu sta, bu ta briga ku tudu mudjer pamodi el ta toma maridu. Aki nhos ses omi ki nhos ka ta larga, ka nhos ta papia mal pa algen ta fika ta papia. Munti algen aves ta fla si, eh, bu maridu, bu mudjer fla-m kel-li, fla-m kel-la, el go é tola propi. El ta fla un kusa go pamodi el ka ta larga nton. Pamo ka ta larga. Bu sta obrigadu sta ku el. Pamo ka ta larga. Inda ka ta pidi briga ku kel otu, ta pidi briga ku kel-li, ta fla munti pa nós. Nau, nós no kre burgonha na kara. Ah, ku tene omi dentu kasa ku sabi me me ka bali, su ka ta larga, ka bu ka bu pui pamodi bu ta tratadu di tola ves algen ta fla si koitadu. E sta ku omi i e ta dja fla ma omi si ku si, si ku si, si ku si, pamodi e sta di gera gosi, nisin e sta e sta no sta juntu, kontrola antis di bu papia un kusa. Ah, ku sa mu ta papia un kusa, ta torna kai na mesmu merda, ka bu papia. Bo tal nha manu ki kiri so gosi ku ben mos. Bu ten muntu algen ta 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 txomau ta flau ma nha maridu é bandidu, é ladron, é ta fuma, é ta faze, é ta faze akilu, abo bu ka ta larga-l di numa manera ki ten. Si osa bu ka ta larga ka bu papia, kontrola kuse ku ta papia. Mosinhu katxor dja pi gatu dja pirdi, dja pudu li sin. Ah nhor Deus, numeru di tilifoni pa txoma kenha ki atxa ke gatu li. Koitadu. Kauverdianu ta perde, dja perde Kau Verdi ten más di 10 anu ka ta atxadu, ka ta puru fotu pa nunka banku la dia. Li gatu, katxor so perde ta puru, ta txoradu, ta fasidu, ta kontisidu, ta ba pa tudu kau. Anos na Kau Verdi, algen fla ten moki ki oia perde, nin si man oia ningen ta pui na Facebook ma ta fla no ia perde. Si oia un bu ka ta oia dos. Ke sima ta fla kel mudjer ku ta ta papia mal di se algen dentu kasa, ta papia. Aba ku papia ten algen, kel algen ki ku papia ku el, se é spertu, el ta ta trau di tola. El ta fla, pô, dja papia mal di si omi, ti el ka papia, ka gosta ku kel omi. Ka to so festa ta pô fotu ku kel omi. Amor di nha vida. Eu disse, então, N ta dau soku. Es ta fala mal, es ka ta larga. Kaba gosi go ten algen fofokeru, pabia bu ta sai na rua bu ta papia mal di algen, algen ta konta fala si, abo N oia fotu di bo ku ta mudjer i sima i papia mal di bo. Bu ta, ami ki ta papia mal di mudjer N ka ta fika ku bo mas. N ka ta dau nha Zé dinheru mas, nha Zé ka diau N ka ta dau. Nu pita. Algen bu ta kontrola kel kusa dintu bu kasa, ka bu leba el lonji. Dintu kel kusa ku ta sta dintu kasa ku ta pasa ku familia, ka bu ta ba ku el pa munti kau pamodi É sima bu ta fla, Kel agu la N ka ta bebe. Bu ka ta sabe pabia distinu di Deus é rixu. Bu ta fla, Nau, el é bandidu, é isu, mas akilu. Si bu sabe ma el, Deus sabe ma el é bandidu, bu ka ta larga-l. Ka bu, si bu sabe ma bu ta larga-l di verdadi, nen si bu ta kaza bu ta larga-l di verdadi, ka bu papia. Ka bu papia. Pamodi bu ta papia mal, bu ka ta larga. Kau ta fika ku rotu sima raba di akar. Ami pa N ba ki N ta papia mal di un mudjer ki N ta papia mal pa N fla pa N papia mal el é kel-li el é kel-la. Pamodi bo djo bai. Bo djo bai. Bu ta papia mal bu ta fla ah el é bandida. Imajina un kuza, si un otu omi ta sta ku mudjer dintu kasa, aki mudjer dja dja larga-l ki oia ma el ka ta pega mas, el ta fla nah ami el era puta. É puta bo é kabron. Bo sta mudjer puta pa bo ka larga anti el largau. Algen ku ta papia mal di si algen dintu kasa bu pode fla kel-la é ka ningen nau, kel-la é ka pa txiga si bera. Pamodi abo la undi ku ta deta la ku ta kre pasa. Ka viola, ami N kustuma ten mudjer mosinhu da uma na ku xinta pega rapasinhu da ku lingua pa tudu ku banguladera pun kume a forsa. Ami N pasa, nhu sin, ami uniku kusa ki N ka pasa é kusa di morti. N ka viola kriansa ti oji, N ka furta algen ti oji, i galinha dja N furta la Kau Verdi pa tudu ku banguladera. Mas i pa N fase kusa di ton eradu si, i dja N fase munti kusa eradu, ma mudjer dja kustuma da-m un ratxa kadera, ma donba-m, ma nu briga, da-m da-m karateka di ki jetu, Nhor Deus ta purdua-m ka tradu mas, i ka fla ben go el rabenta-m zeka diabu di ki jetu, N fla, ami era magru sin ka djobe di korida. Ami N pasa mal inton. Ma kel rapasinhu li tanbe é ton buru na txada ki el labanta mo kabalu. El labanta mo besta, el labanta ki kaba ku ami nervozu go e ka ta ben go. Ami nervozu kusa ka ta ben. Ke kusa branku ki ta fladu. Ka ta ben, e subi la mi e matxika, e matxika, e matxika, kusa fika ma grandi propi. El fla, Gosi N ta rabenta ona ku mani, N ta briga manenti pa kila ku aki nu briga, bu ta rabenta-m kusa di ki ami N fla, ami nervu ki N tene, lagua ta baza pa ke? Mosinhu, ten mudjer ki ta da na rostu, ami é ka kel omi, N ka ta fla so omi ki ta da na mudjer nau, mi dja N piladu tambi. Mo Simon fla, ten mudjer ki ta bandona sin, mi N oia mudjer propi ta txoma-u ta fla-u, mo nha maridu é bu amigu ma é bandidu, é keli, é kali, é keli, ami N kustuma fla, N fla é bandidu ku bandida, N fla bu ka ta larga bandidu. N fla, Undi bu sta? Bu ta fika ta txoma, bu ta pergunta, E sta ku kenha? Úniku te amigu ta pergunta, Kuzê ki el ta fase? Pamodi bo bu ta pega bu kabésa, bu ta rabaxa, bu ta fla, Bandidu mau ka ta larga. Bo ago é pilon di bandida tanbe. Pai, bandidu ta sta ku bandida. Prontu, dja N fla dja. Abo ta tene omi ntu kasa na verde, ten munti kusa ku ta guarda. Si bu sta ma omi ta fase un kusa eradu, txiga na el bu fla-l, bo ta sta ta fla algen, Ah, el ta fase kila, el ta fase kila, bo ka ta larga. Ka bu ta fika ku rostu sima ratxa kadia. Bu ta pega, bu ta pega bu kabésa ta sta. Pake ku ta fla, ta fla si, ten kel algen ki é spertu, ta fla, koitadu, kel la é tola tanbe. El ta da ton mai di si maridu, ma el ka ta larga. Ten otu ki ta da mai di si maridu, ta da mal di mi é bandidu, mi é isu, mas akilu. Bu ta atxa ta sai ta briga ku tudu amiga pamodi ma ta bai ku si maridu, ta ta briga la na kasa ku na facebook ku maridu, ta ta faze munti palabra. Pa ke? N ta fla munti algen pa kria burgonha na si rostu. Ten otu algen ki ten rostu ki da txiga kria burgonha propi. Nau, mosinha, aku bo, aku bandona bu maridu dintu kasa ku otu algen, abo ta fika más tola inda, pamodi abo ta bandona, bu ta fla-l bandidu, drogadu i mufinu, abo bu sta ku el, bu ata briga-l, bu ata baza fotu na facebook di sel, abo ta fika más tola ki el. Pamodi nunka buru ka ta punu karga, ki ta punu, ki ta punu, no ki ta punu karga. Pamodi, imajina, algen a ku ta fala mal di kel algen ku ta fla ma é bu maridu, ma é ki nhos ten fidju, nhos bu família, bu sta ta papia mal. Imajina kel ki ka di bu maridu, kel ki ka nada, ki ka di bo. Bu ta mata nton? Bu ta dentu kasa. Abo kel omi bu ta papia mal del. Bu ta papia mal di kel omi pa tudu algen. Bu ta manda mensaji kel omi é si ku si, si ku si, si ku si. Noti kada obu e kada bentosa e kinha bu ta fla mufinu ka kre kume, N kre kume o otu pa fora, nton e modi. Nau e e kusa e mesga, são munti mesga li. Ta fika ku preson ma N bai kanbau na boka. Por isu ku ta ku ami ami N ten prublema ku e kusa di prontu. Ten munti mesga, munti mesguinha sima txuba txobe li. Ten munti mesguinha. Imajina ku ta papia mal. Di bu propi maridu, di bu propi pai di bu fidju. Imajina mi ki é ka nada. Imajina kel-la ki é ka nada. Pamodi algen ki ta, memu ki ta papia memu, pamodi aves ta papia memu di bu kabesa. Pamodi ku ta dipreza algen ku ta sta dintu ku el, ku si duensa el ta leba ospital, ki si bu ka tene nhos ta djunta, nhos ta kunpra, nhos ta kume, ki a ku meste ba toma na skola, ta txoma bu maridu ta toma, bu ta fala di el mal si. Imajina otu pa fora. Otu pa fora so atxa na ziku di mata, bu ta mata. Prontu, N ka kre fla mas. Argen bu ta proteje dintu bu kasa. Argen bu ta proteje na undi ku sta. Tenta kubri. Palavra mai e manta. Moda bu maridu tanbe ten munti kusa ki ave bu ta fla sin. Bu ta fla sin mas no nu kontrola txeu kusa ki nu ta tra dintu no boka. Mu ta munti kusa pamodi redi sosial bu ta papia kel-li, bu ta manda mensaji na kel-li, algen tra print ta manda mensaji pa kel otu, ta parse bu nomi, ta manda kel-li ta txega na bo, bu ta fika tristi, bu ta txega kasa bu ta bu ta fika tristi. Sima bu fla di kel jetu, pamodi anos, abo si bu ka. Imajina un kusa, abo é la undi ku ta durmi, la undi ki é bu mudjer, la undi ku pai mudjer ba ku igreja, la undi ki bu ku ten bu fidju ku ta fla ma ta ama, é la ku ta pega u ta dispreza moku. Pamodi nha nhos ten un gera, pamodi nha nhos briga ten 3 dia fora kasa, pa aves u ta briga ka ta da pa sai ntu kasa pamodi nhos ta mori, aves ta mata kunpanheru. Ka meste papia. Rasa u pidi Dios pa N pa kasa, rasa u pidi Dios pa tudu da sertu. Pelu nkuantu sa ta sai bu ta ta ha ta flanu bandidu dja sai dentu kasa, dja bai el kili kila, kili nunka mas ka ta kusa mas. Otra manhan bu ta dja ta txora, ta txora, amor ben pa kasa, N ka ta konsigi vive sen bo, awe ki nha vida, nisi mola, su ranja ku mulher N ta mata. Mosinhu, antis di nu fasi merda nu pensa primeru. Mi nha banho fika dretu pamodi li sta xeiu mesga sta xeiu mesga na kes skola li sima txuba txobe sta agu juntadu la ta kria un monti mesga mi N ten prublema si kre ka ka danu ka ta so da na rostu ya N ta kuspi mi N ka gosta nho fika dretu na paz di Deus nhos nhos rezolvi nhos asuntu dintu kasa ka nho leba pa boka di algen ka nho manda ningen mensaji pamodi na mensaji ki nhos ta manda ta bai un mensaji di algen dintu kasa ku si maridu ta manda mensaji pa amiga amiga ta tra ta manda pa tudu amiga. Ta txiga na bo dja N oia na grupu munti konbersu di algen ku ta fla si ki ten skola ku ta fla ka kela kela pa kila burgonha na rostu nau ta oia munti kusa eradu ka nu nu fasi munti kusa nho fika dretu na pai di Deus nho li sta xeiu di mesga karamba nho fika dretu tanbe nka ta kasa nka ta kume nho fika dretu na pai di Deus.